bonjour, ṣbaḥ lxir fell-awen. Atan ad wen-id-nefk seg Kabyle News Télévision, YouTube, les pharmacies de garde n wass-agi-nni n lǧemɛa 16 yennayer 2026 i Tizi Uzzu akked tamiwin i tt-id-iqerben. Anta di les pharmacies yellan de garde di 8 n tmeddit normalement? La pharmacie n Bali, la rue Lamali Ahmed, route de l'hôpital. La pharmacie Azou, la cité 200 Villa. La pharmacie Abba, la rue Colonel Zamoum, neɣ lycée Chahid Hamdi, la Nouvelle Ville. La pharmacie Belḥusin, di tama n Buxalfa. Sin ɣer-s llant la pharmacie Saɛdi di Wad Fali, la pharmacie Gasen si Ssux Umdur, la pharmacie Ayt Abdelmalek di Tala Ɛetman, la pharmacie Buǧemɛa i tama tacerqit n Tizi Uzzu, la sortie est n Tizi Uzzu, l'arrêt les fourgons n Timizar Leɣbar, la pharmacie Boukri, la route Azib Ahmed, la pharmacie Mengelti di Tasadurt, la pharmacie Lefad di Sidi Balwa di Rǧawna. Tigi les pharmacies ixedmen la garde ass-agi ɛla ḥsab n l'affichage i d-yeffɣen dagi di temdint. Tanemmirt-nwen, ass amerbuḥ, ar tufat.